Rzadko gram w gry, które polegają na rozwiązywaniu zagadek czy łamigłówek, ale niezwykle zainteresował mnie ten tytuł ze względu na motyw wplatania zdjęć w wirtualny świat tak, aby dało się przejść z punktu A do B. Nie wiedziałem w sumie jak to będzie wyglądać, czy jak trudne będą te zagadki i przyznam, że momentami musiałem pogłówkować, jak przejść dany etap, ale jak się okazuje, każdy z nich można ukończyć po swojemu. Przyszła więc pora, abym opowiedział wam o Viewfinder. A zatem witajcie we wrażeniach z... Od razu przyznam wam, że tutejsza fabuła jest aspektem, który kompletnie mnie nie interesował. Kupując ten tytuł, bardziej chciałem po prostu pobawić się tym światem i porozwiązywać zagadki, niż zgłębiać jakąś historię. Historia zaś jest taka, że jesteśmy w jakiejś maszynie, która tworzy dookoła nas świat lub przenosi nas do innej rzeczywistości. Naszym zadaniem jest odnaleźć odpowiednią roślinę, która pomoże realnemu światu, bo jak się okazuje, ten jest na skraju zagłady klimatycznej i jest w nim ogromny problem z tlenem, a jak wiadomo, to właśnie rośliny za niego odpowiadają. Ktoś może zapytać, ale jak przenieść roślinę z wirtualnego świata do prawdziwego? I to jest ten moment, w którym straciłem uwagę, jeśli chodzi o fabułę czy historię, więc przepraszam, ale o tym wam za wiele nie opowiem. Zrozumiałem, że ten świat jest inny, wirtualny, ale jednak naszym zadaniem było przenieść tę konkretną roślinę, by uratować świat realny. Nawet raz czy dwa wyjdziemy z tej maszyny, by porozmawiać z naszą asystentką, z którą przyjdzie nam się kontaktować w trakcie rozwiązywania zagadek w świecie wirtualnym. W samym wirtualnym świecie będziemy mieć jeszcze jednego towarzysza, dziwnego kota, który nam opowiada, czym jest to miejsce i w sumie o ludziach, którzy tu byli i stworzyli wiele rzeczy. Więc jak ten świat działa i co my tu robimy? A zatem, jak mówiłem, mamy tu różne zagadki czy łamigłówki. Mamy na przykład wyspę A i musimy dostać się na wyspę B, a dzieli nas przepaść, która uniemożliwia nam dotarcie do celu. I właśnie tutaj z pomocą przychodzą zdjęcia bądź obrazy, które montujemy w tym świecie w taki sposób, by móc dostać się z miejsca na miejsce. Dla przykładu jest to zdjęcie mostu i musimy je wstawić tak, by dało się po nim przejść. Prócz samego montowania tych rzeczy możemy zdjęcia czy obrazy obracać, a w późniejszym etapie dostaniemy nawet własny aparat, by samemu móc robić zdjęcia obiektom w celu ukończenia danego poziomu. Momentami nie jest to takie proste, bo mamy ograniczoną liczbę zdjęć do wykonania. Czasem, prócz standardowych zdjęć, zdarzą się również obrazy w różnych stylach, jak na przykład świat pikselowy, czarno-biały, jak z kolorowanki dla dzieci, czy jeszcze inny. Mamy tu więc możliwości przechodzenia przez różne style artystyczne, co jeszcze bardziej urozmaica ten świat oraz rozgrywkę. Same zagadki nie są jakieś mega wymagające, choć miewałem z nimi problemy. To, co najbardziej mi się spodobało, to fakt, że można te etapy kończyć na wiele sposobów. Mimo wszystko w chwili, kiedy sami możemy robić zdjęcia, to my decydujemy, co uwiecznimy i w jaki sposób stworzymy sobie drogę do maszyny, która wydostanie nas z danego etapu. Ta swoboda i możliwości sprawiają, że nie ma jednego konkretnego rozwiązania. Można się tu bawić i kombinować na swój własny, kreatywny sposób. Ja akurat wielce kreatywny nie byłem, ale bywały momenty, że bardziej czułem się jak oszust niż kreatywny człowiek, bo to aż podchodziło pod pójście na łatwiznę. Sam świat i grafika niezwykle mi się podobały. I to nie tylko ten standardowy wirtualny, ale również te, w której zmieniają się style, bo na pewnym etapie w ciągu chyba 10 minut zmieniłem styl graficzny z 3-4 razy i za każdym razem było to zrobione tak, że z przyjemnością oglądało się różnice między nimi. Są tu również swego rodzaju znajdźki czy dodatkowe rzeczy, jak na przykład obrazy czy zdjęcia z opcjonalnymi budowlami i etapami, a raz nawet trafiłem na coś pokroju Game Boya czy niewielkiej konsoli. Był też chociażby rysunek lasu, do którego mogłem swobodnie wejść, gdy zamontowałem go w tym świecie. W tym tytule nie ma pośpiechu, gonitw, walk i dynamiki. Ceniłem ją właśnie za ten spokój, własne tempo i możliwość spojrzenia na posiadany zbiór zdjęć, by na spokojnie pomyśleć, jak je odpowiednio wstawić w ten świat i dostać się do kolejnego etapu.
Tytuł ten naprawdę mi się podoba ze względu na wiele aspektów, ale jest jedna rzecz, która przyznam mnie zirytowała i jest to chyba jedyny minus, który mnie w tym tytule zniechęcił. Nie jestem fanem, gdy nagle w grze zmienia się zasada, która obowiązywała przez całą rozgrywkę, a mianowicie chodzi mi o wyścig z czasem. Jest tylko jeden jedyny moment w tym tytule, kiedy masz 5 minut i musisz przejść wiele etapów naraz i jest to etap końcowy, ostatnia misja. I tak jak nie cierpię misji na czas, to mogę zrozumieć, kiedy takich etapów jest kilka, jakaś minimalna liczba, ale tutaj jest to dosłownie jedna misja i to na sam koniec. Co ciekawe, nie udało mi się tego wykonać na czas i w efekcie po trzeciej, czwartej porażce dostałem informację, że mogą mi ten czas wyłączyć i mogę to zrobić na spokojnie jak poprzednie etapy. To po co w ogóle dawać to na czas? To tak naprawdę jedyna wada, jakiej się doszukałem i choć nie dałbym temu tytułowi 10 na 10 czy nawet 9 na 10, to uważam, że jest to naprawdę ciekawa, spokojna i przyjemna produkcja. Okej, przejdźmy do małego podsumowania. Technicznie nie spotkałem się ze żadnymi problemami, więc w tej kwestii nie mam żadnych zastrzeżeń. Audio jest przyjemne, spokojne i klimatyczne, więc naprawdę dobrze mi się grało z tutejszą muzyką, zwłaszcza na słuchawkach. Gameplay jest niezwykle relaksujący i przyjemny. Naprawdę wciągnąłem się w rozwiązywanie łamigłówek w tej grze i przyznam, że czułem lekki niedosyt. Grafika to naprawdę kawał dobrej roboty, bo to nie tylko standardowy świat wygląda ładnie, ale i inne style potrafią przykuć oko. Nawet takie rysowane przez dziecko świetnie wygląda, bo dodaje to fajnego smaczku. Całość to bardzo sympatyczna gra, która jest idealna na zrelaksowanie się, ale i na lekkie utrzymanie mózgu w trybie myślenia. Ten twór nie jest jakoś wybitnie długi i przyznam, że z chęcią jeszcze bym w niego trochę pograł. Kto wie, być może w przyszłości twórcy jeszcze coś wydadzą w podobnym stylu albo nawet drugą część, czego im życzę, bo naprawdę można się wciągnąć w te zagadki. Także to tyle. Dziękuję za wysłuchanie, dziękuję za poświęcony czas i życzę miłego grania.